báiyain, bezar noóiyo. Yiántu kessú hóbor aní di diya, zibá Nur Hábi asé, Mastor Zafor, Daktor Inus, Dil Muhammod, edaranor hoduggún manúic ziín agor tonzim ókkol goijjé, cúru foijjonto ARSAr hálaf gorí gorí aiyér dé manúic, e manúic iínor hotá hoóidde eriya. Te gaa torbiyot bála nái báiyain ókkol, tobó hotágin hoó foredde, e manúic iíne añárar Ruáingaré, añárar Ruáingar azadilla buli e manúic iíne hoddúr foijjonto añáráre foóñsaibóu dé, tuáñráre agor ottór maijjé kessú hóbor hoóilam dé asé. Duniyair maijjé foicálla buliyóre aziya añárar Ruáingaré hoddúr fisé loigiyé goi dé, hodún manúic dé asé añárar manúic. Fuain sain ókkol dé asé, hána kane búla bukka mari mari, tura mura baf mare thiañ di di, engori mongori mengori gori manúic maraiyé hon tará. Tuáñráre saibélla buliyóre, yián fúnibélla, tuáñráre ekkeda yián báfi sinti saiyóre, itarár ekkeda hálot, itarár hondilla goríbou dé añárar Ruáingaré iíne, hoddúrot félai dibou dé, yián saibélla buliyóre tobó dhabol gorí diya giyé, hás gorí diya asé, yián Abu Majid bái. Onorár hóbor diya asé, beca beci fúni dé héndilla asé. Toi e hóbor gán diya asé, cúndor gorí, bála gorí fúni baade diya asé. Tamam Ruáinga zeduggún asé, bekkúnoré zanai diba buli acá gorí, héndilla zeduggún Abdul Hái tará asó, yiánti Kasim tará asó, toi aró aró héndilla Nur bái tará asó, héndilla Duni Cobbir tará asó, Cobbir bái tará, zeduggún manúic ókkol asó, tuáñra diya asé. E agor tonzim goijjé dé manúic iíne hoddúror maijjé foóñsaibóu dé, ARSAr jomaat ibá no bainté foijjonto añáráre ze búla bukkagín maijjé itará, e forotha iín hondilla gorí gorí ór keéngorí keéngorí maincótti hókumototti sairó mikká itará keéngorí ór itará diya asé, ar tani tani foicá ókkol súlaiyé dé tuáñráre agor ottór maijjé e ARSAr tonzimor manúic. Iíne ki goijjé dé, tuáñra buzí só há. E foóñsaiya ókkolor, iín aijja fura duniyair maijjé lok foijja kuñiror dóil kiyólla óiye dé yián soóna tuáñra. Fool kuñir, fool kuñir, ziyán fool ói zagói. Ar ze Nur Hábi, tuñí zaror kúdair maijjé aññí Nur Sultan. Te tuáñra to Mastor Zafor, tuñí to añáráre bála gorí sinódde manúic. Tóile duniyair maijjé endilla ekkeda mosibotor hálotor maijjé e Ruáingaye háñsuri óre kul dóri no faredde zagar maijjé. E hálotor maijjé tuáñra diya asé endilla endilla ham ókkol goródde, tuñí to cúrur lóti tuáñra e forotha iín ókkol goijjíla dé aññí bordac gorí no fari bái, hoduggún hás gorí Mastor Zafororé hoóidde, tuñí to bocé añárar fúañijja óile óito faro, ekkena cóñço óile óito faro, ze za óuk, ar Nur Hábi hoóidde, tuñí to añárar sinódde manúic. Ze hotágin tuáñra, ze alfaz ókkol tuáñra de asé dhíkalak gorí diyó duniyair muúnti. Zodi se tuáñrar yián bodola loi fare de héndilla ekkeda mouka, héndilla zaga zodi óito, aijja hókumot loi eddo tuáñrar bodola luwa foitto de mamela iín. Wallahi, iín hókumot loi eddo bodola luwa foitto tuáñrare. Aijja añárar tamam Ruáingare tuáñra dhufar hone. Aijja tamam Ruáingare barbar tuáñrare ekkeda zeduggún añárar baár decór maijjé óite ar de asé tuáñra eçé bútore hoduggún ARSAr namor maijjé furan zoñre dóijja hodún manúic. Endilla foñsá ham goródde, endilla yá. Tuáñrar fec salaibálla buli óre tuáñra de asé aijja 20-30 zon, 40 zon maincé. Eçé to tuáñrar manúic aró asé de, bout asé, híin ókkol fissá fori roiyé de eri. Toi edduggún Arkani báiyain ókkol engori háñsuri, honomikká, honomikká háñsuri athái ótti añára kullot no faidde zagar uore, tuáñra endilla gorí uggúa fet falibálla buli tuáñra Endilla hodúkkun añára Ruáinggare engori dhufai felodde endilla ya. Tóile zibá mastor Zafor asó, tuñí age uggúa zodi híbar maze aññí uggúa manúic zodi ekkini gorí biri aitam buli tuñí añáráre hon foñtot felaita, tuñí uggúa hotá hoilá de, aññí age ekkán kiligor maze hoilam yián. Te tuñí de asé añárár gurúfor maze aibálla buli nakká sáti aiyér de, tuñí homos gunano hottí aiyér hén goiyóre tuáñra baré aní anti aññí aiyér de ottór maze tuñí uggúa hotá hoilá de hoóde Nur Sultan. Amerikár maze hoóde uggúa maiyafuaye hoóde endilla endilla tamam Arkan de asé zeduggún añárattí sá saman lage, ín bekkún dibo hoiyé, baf morigiyói, bafe bule Arkanolla de asé añáráre maiyafua íbar wada goráiye de hondilla doulot ola manúic, íbar ze doulot ín asé, ti fuán oddok de asé Arkanor zobinolla hóssa goríbolla. Te maiyafuaré hoóigiye de, tóile maiyafuaye ki goijjé, héndilla uggúa manúic tuáñr de eçé tuáñre lof faiyé, tuñí hoiyó de, tuáñra añáre de asé Amerika zaibálla, tuáñra añáre hóros thiañgin, biza thiañgin tuáñra do. Aññí de asé fura Arkan azad óde hé duggún zinis diyum, tuñí hoilá de haré, añáre. Te iín zodi sárma sármi yó hoói nofaillé, tuñí ehón noóile gurúfot aiyóre yían díkela goríyoré soó, yían zodi hoói nofaillé, aññí eçé te ar ki hoiyúm, eçé añáre tuáñra zendilla sácci diyabó, héndilla sácci loiyóre hoói fariyúm. Honnót Nakkasá birisor yór maze boiçók goijjé de yót. Te endilla toi añára de bekuf manúic de noó, toi hían tiyót failam de tuáñre, tuñí hoddúror manúic de, ar su goijjé de manúic ín, ar de asé tuñí uggúa manúic éçe bútore siniyar manúic accíla de éçe bútore ar sur maze. Tuáñrar bútotti zodi héndilla dui lombor hotá hín zodi niyolilé, e Ruáingga zaibo hoçé hín. Te héndilla zibá tuáñra uggúa Háfes Nur Mahámmod buli hoiyóre Mondur ikkár manúic íte Saudi Arobot accíl. Tóile uggúa tonzimoré tará ekkán ham goríbolla buli óre giíl de zagar uore ARSA re kaka bac fai Haccó Bazar Ali Zalor maze tokoriban ekkán mottob dil de héçe bútore holák tiyar mal de asé zibá tuñí, giyar, DJF or manúic loiyóre dó zaiyóre, DJF ne ki hono óibo, tuáñra ze ofissan tuáñra de asé kuk goríyoré loi aiccó, kuare tarak bóri loiyóre sá saman kompiutar óti loi bekkún loi aiccó, ibá tuáñrar ar sur manúic. Eha Daktor Yunuse zodi aikká fommaze zaiyóre zodi hókumor loi hotá hoi, Mog bagi loi hotá hoi, tuáñrar zedún foicá diya fore, engoli ibá uggúa tuáñrar héçiyar uggúa murubbi ana goródde uggúa furan murubbi zoñre dóijja. Eha tuáñra Nur Hábitara, tuáñra yó sinódde manúic báiyain ókkol honígiyóre, aziya añára decólla buliyóre dec dec gorí, e Ruáingga keéngorí añára decór maze zaiyóre de asé añára cánti bafe tágim. Eçé bútore tuáñra engorí kér base hon basiyóre zodi e Ruáinggar fiçóbottí e foijjonto eto oñcá India se cúru loti gorí, e ARSA re de asé tuáñra keéngorí dobon goríba de yíanor uore tuáñra de asé ziín furan tonzim goijjó de manúic ókkol asó. Ín aró aró asé, endilla bout asé ín. Eddur dehái no diri, aijja tuáñra ze Alfasán Nur Hábiye niyalaiyó, ze Alfasán ze killi hom maze tuáñrare yiánti di de killi inor maze lamaiya aró dur dur hotá hoó no forer. E Arkanor zobinolla buli tuáñra ki goríba de, añárar e Ruáinggaye decór lot faiyum ne? Tuáñra ze murubbi ana goródde manúic ókkol asó, ebbe Amerika foijjonto óti loiyóre decór bútore gulai gulaiyóre de asé roiyó de manúic ín loi. Añára decór lot faiyum né báiyain ókkol, tuáñra duniyaiye de asé zedukkún manúic ókkol añárar nam dóijje de asé, tuáñra hóbora hóbori tulódde báiyain ókkol asó. Tuáñra ín uggúa lela goríyoré soó. Hoddúr loi zaibó de ine furana tonzim goijjé de ar de asé, eçé eri buzim maze hodukkún manúic ziín Dilmammo Tilmammo hoódde asíya, toi murubbi baiccé dé, éçe bútore kessú moloi alem ókkol, kessú mastor ó asó. Tóile tuáñra éçe baiccó dé, éçe bútore ódde dé, itará loi tuáñra de asé link asó dé manúic. Ziyán buzá zar, zibá Dil Mahmud buliyór, itar dara hodún manúic mara giyé dé, hín to añáráttu zaári yó zana asé, cúwa hísabe ó zana asé. Ar ze moloi hodúkkun de asé, e udóngor tudóngor hodúkkun, guitta guitta hodúkkun, Cékul Hasin, Cékul Hadis hoó de né, hínoré, hínor nam diyóre ziín solódde asé. Honódin Arkánor zobinor maijjé gaa sam félai dedde hodúkkun mujahidin goródde fuain ókkol asé. Honódin e ARSAr ekkán bála tarik goríba tók. Bála ekkán tarik goríba tók, tarálla dua goríba tók, taráre bol diba tók. Eddin honódin ARSAr fuain, ARSAr jamaátor bana na, cúdu nam dóijjo de asé de, asé né? Te ehón moloir namor maijjé, mastoror namor maijjé tuáñra engorí gorí hátta, hátta, hátta guruf banai banaiyóre endilla duccona ducconi goillé añárar dec báiyain ókkol keéngorí añárar decor maijjé, añárar wotonor maijjé zaiyum de, Ruáingaré engorí athái fanir maijjé engorí félai diyóre tuáñra de asé foicálla buli Allaye tuáñrare hálal goríbo. Ar mouka zodi Allaye zodi mouka iín faile, honódin to eddin riti to firi aibó. Afganor maijjé, Filistinor maijjé cúd dóraiyóre guli maijjíl de, tuáñrare cúd dórai guli mara no. Ekkuare sálar boska bori bori óre oin dórai diyóre buijjó né, petrol mari héçe boska bori óre mela mari óre fura diya no foribó tuáñrare. Ze toóñcagin tuáñra dec eçé goródde asó. Tuáñrare guli mara no, boska bori bori óre petrol mari óre oin dórai di fura di mari féla no foribó tuáñrare. Ze murubbiyana goródde manúic ókkol zedukkún asó cúru foijjonto céc foijjonto óite. Te yíanolla hoóidde báiyain ókkol zedukkún añárar Arkánor zobinor báiyain decór bútore baáre zedukkún asó de e hóbor, e Nur Hábi itarar, itarar hóbor gín fúnodde asó. Tuáñra eggúa cúndor gorí han bóri fúnile añárar decólla itará ki goríbo de, hoddúr óibo de. Yián ekkená gorí buzí saibálla buli hás gorí Abu Majid bái, onora añárar bocé ek hátkana dhoóñr óile noóile fúañijji óiba, eddúr óiba diya. Te yíanolla hoóidde tuáñra de asé iín gom gorí tuáñra hotá iín han bóri fúnileyóre de asé bekkúlla zanai diba buliyóre acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gaa torbiyot bála nai de hísabe tobo mata forer iín hudún gaa keñs ói uçé raitta de asé, iínor hóbor fúnile, iín fúniyóre ratiya gúm eddo, añárattú sukór gúm eddo giyói. Ó Allah, e foijjonto yó bútore bútore iíne e toóñca iín decór bútore baáre ettóttor uggúa dhaktori nustará. Hodún tuáñra endilla uggúa basár murubbi buli hoiyóre añára basí loilam de hodukkún fura Arkáne maincé basí loil de hodún manúic. Tuáñra zodi ettóttor hosúri ókkol goríle, keén óibo?